Lenn e-tal ar mor. Lire au bord de mer. Marie Vorgan. Marie Morgan gant Roparz Hemon. 16 a Vezheven. An avel a zigresk tamm-ha-tamm, ken na santer mui an disterañ c'hwezhadenn. Al lien a gouezh evel marv. Diwar hiziv ne vo mui roet nemet an hanter eus al lodenn dour a veze roet da bep den. Bremaik e oan astennet war va gwele, o soñjal e feunteunioù fresk hor bro, en dour yen o redek dindan ar reier, a-dreuz d'ar geot glas hag e skeud ar c'hoadoù. Ma rankomp gouzañv diouzh ar sec'hed, en em c'houlennin adarre petra on deuet da glask amañ, perak n'on ket chomet er gêr, perak ez eus tud eveldon a dle tec'hout atav diouzh an eürusted. 17 a Vezheven. Anzav a rankan, mignonez, e sellan alies ouzh ar mor. A-wechoù n'eo nemet ur sell, a-wechoù, pa 'm eus amzer, e choman e-pad un hantereur, en noz pe en deiz. N'eo ket, Adela, evit he gwelout. Er c'hontrol, evit bezañ sur n'emañ ket aze. Evit dont da grediñ tamm-ha-tamm n'eus ket anezhi. Sellout a ran ouzh ar mor, evel dre laer. Ne fell ket din e teufe den da zivinout va mennozhioù. An holl ofiserien a oar bremañ istor an daou vartolod o deus klasket pakañ Vari-Vorgan. Darn o deus c'hoarzhet. Arzhur en deus graet an neuz da gaout plijadur ivez. Met ne gomzont ket diwar-benn se kement ha m'em bije soñjet. Kriz eo va stad. C'hoant am eus klevout ha ne c'hellan goulenn un tra. Hag e rankan ober zoken evel pa ne selaoufen ket. Sur on ez eus re all eveldon. Meur a hini a sell ouzh ar mor ivez, e kuzh. Iskis e kavan daoulagad an dud. Iskis e kavan o doareoù. Ar galloud fall a lavarfed. An hini a rea aon d'ar c'habiten oc'h astenn war an Agenor e roued vurzhudus. Dec'h da noz edo Arzhur war ar pont, e-unan-penn, difiñv, evel beuzet en e soñjoù. Stumm e gorf a welen, treset e du war an oabl steredek. N'em gwele ket. Ur pennad mat omp chomet e-giz-se. Ne ouzon tamm pegeit. Pa'z eo aet kuit on chomet c'hoazh ur pennad hir el lec'h ma edon. Ne ouzon ket perak. 18 a Vezheven. Lennet hoc'h eus koulz ha me ez eus bet kavet listri o vont war vor, den ebet enno ken. Netra o tiskouez dre beseurt abeg e oant bet dilezet. Pep tra en urzh, hep ur baperenn, hep an disterañ tamm lizher da zisklêriañ pezh a oa tremenet. Ma c'hoarvezfe evel gant an Agenor e noz, hag a-walc'h e vefe digeriñ ar c'haier-mañ da gompren ?